Koma takumbukira kugula mpilu. Adakula. Oh, silimo so. Soyi. Ere. Ubwino okhala ndi kasi ogwiragwira. Maonatu amaili akiyatu kushoka pakomo bati ifeyo amene ndi aini akanyumba ati kale pasi chochi panja iye chimwemwe pene takalani pana ngati sandinyazatu ichi. Asabwera. Shonchi akumakiya pakomo ive machuduleni ake iyeyo ndi abambo a nyumba. Iya, muyankha bani. Basa banalipepo efe. Foto lake mwana uja mumamusekelera. Nimasekelera chani. Nakashochi ndi apa ndikamamulangisa ndisija sikumatera kumenyana. Aka nzanu yamakanyamula mawetuko inu nemumapangana ichi bana zakupondanso inu tsiku lino. Wandinyazatu ndipo situmbuwa ndinamugulira sija ndidya ndeka. Dikirani kapena ndimuyitane kwanepa. Iya sisomuyita naso sisitumbuwa siso situ mama ili takalani pansi iwe. Kulibeso. Takalani pansi kayi ndingoja situmbuwa. Koma abambo awa. Wandinyazatu. Basi khuluka. Zikomo zikomo. Sikani. Mwafika mwaulemu. Basi Dabwa tuko paja tunane kuti eno mumafika chochi. Paja pine ndio zichepesa. Ine kudabwa tumafikidwe takalani apa. Amaili kayapita kuti ndinali kunzika ndi mayi akewa kuti atikagule sinthu kupesa kuti basi pokiya ndetangofikira pompo. Ndiye anyamata tu amene. Etu munthu wakulu. Kapena mwina wasiya pase paseli pamwina pase pafuwa. Ayi. Palibe ndithu mundang'anako kusekolo kwane baso kulibe. Kulibeko. Wandinyazatu isisi ndinamugulira iyeyo koma basi ndangoyamba apo. Iya imusungireni. Ayi ayi. Mavuta atu bambo ake. Nanga sifika nthawi inayifunika mazo kumwe. Akapemba. Akapemba kwa aneba. Aneba ndi awo akuoneka kuti awakwalira. Ndiru. Muzidalira kumene kwe. Tiwerengera mbuzi ngati. Ayi. Nimeona ngati mwina tiwerengera masi ya mbuzi. Mwatipesa atu munthu wakulu. Pani ine nangofikira kucheza nkhani. Munthu une ndabwera ndithu ndi vuto. Ya ndiye nditakhala pansi kuyang'ana. Ndi pamene naona kuti vuto ilili. Ndipite nalo kwa chemandota. Chuluchulu ikapesekera kuti? Ngati m'bale wanga. Soona. Akandithandiza. Makamaka. Nkhani imene ndabwerera pano ine sikuti ndiyapatali. Munthu wakulu. Kunyumba kumavuto. Mokuti wiki yathayi mwana wakhala akusegula. Ndathamanga naye muzipatala kutani mpaka na mwana uyo wayamba kuyenda sopano. Thupi labwereramo. Kungotero imakhala kani minyama. Munthu wakulu mukushuluza ngani futo ndi shani. Kunyumba kuno nde mayi ino akumva nthu. Futo ndi shani. Sonzenso mukukamba ntano kupita uku chuduleni amasegula mmimba. Bati pano wayamba kusewera. Mayi yake ngani munthu wakulu. Futo tipange bwanji. Ine ndimafuna kunena kuti kukanakhala kotheka. Ndimafuna mundibwereke ku 50,000. Ndeti kanakhala kuti sitinakuyimiseni nde kuti mukanandiusanda suka mmawawu kumasisila mwaona. Iya papa ndimafuna kuti ndilongosole chifukwa masiku ano anyamata sanachenjere bwino. Ateka kumanena izi ndi izi palibepo vuto koma ine ndimafuna ndilongosole mavuto onse amene ndili nawo. Ncholinga chokuti inuyo mundimvese kuti mukamatenga ndalamayi muzidziwa kuti mukuthandizadi munthu. Munthu wakulu inuyo. Nseru mulibe. Nseru mulibe. Mukatero mukufuna kutanthauza kunena kuti chani? Ndalama sindikupaza, ndalama sononga ndilibe. Inu simukusiwa kuti pano sinthu zinafuta. Simukusiwa kuti ku Ukraine kuli nkhondo. Nkhondo ya ku Ukraine kulota fali yachi ndi soze sija satifutisa panopa ndalama tilibe. Koma sopano ngati chabwino ku Ukraine kuli nkhondo. Ndana kuti kumalawi kuno tisamangongozane ndalama. Ikachokera kuti. Kodi ndalama zimene tikukudya kuno zakuti. Ndalama tikusowani inuyo bwanji 50,000. Apa baso azatichedweze munthu wankulu. Ndalama palibe ndani bwino. Iya ine ndathokoza. Mwende bwino. Siso kuti so mutipase minyama mutokosa chani ngati ndakupazani ndalama. Tanyamukani musipita. Ndatokosa isi ndisija anthu amanena kuti Mulungu akudaliseni. Shashani kuli kupazana minyama mukutokosa cha. Ndalama zimene akuti 50,000 munthu basi ndikapereke 50,000 yononga. 50,000 yononga. Basi kungobwera apa atafala kuti mbisi ife tiope. Kuti ndikufuna 50,000. Tapita nino mukamuyang'ane amaili uja ndadikira ndawu yaitali apa ndatopa. Kubayo mupembe pasi kwa. Panja apa tupali bwino. Apa suwa lilipo. Apa padaioneka bwino. Chifukwa chifukwa mkati munde mumaoneka tubuka. Ndiambe. Apa. Usuwa uli apa. Odi uzatu. Ndi apapa chimene sitachitike. Si timati tikugwiritsa ntchito nyimbo ya Azilaizi. Ujeni. Ujeni. Ndi apapa ndiye kuti ndapita ku TikTok. Koma mkuti ujeni ujeni. Ujeni. Ndiye kuti apa. Ndikapanga 1 2 3 muyamba. 1 2 3 Nane ndimafunisisa nditayimbako ndi ujeni. Koma ndimaziwa kuti yakoza kundilipirisa ujeni. Ikutenga koma? Iduleni. Bwa. Sikukufutani. Ndikirani. Ine ndiye yanga ndi ya Melosi. Yanga ndi ya Melosi. 1 Yeah. 2 Yeah. 3. Yeah. Chusikaye. Ndipangesho chubasi wasamayo. Iyi ndikukusani kungoyika pa TikTok. Iyi pita faliazi. Ikala faliazi. Ya mativairo. Mtsiso mwe. Nde Melosi mwayika kumeneko. Melosi kupacha. 1 Yeah. 2 Yeah. 3. Yeah. Iwe 1000 yozeyo ndimwere mowaine. Kwanga malusi samakushaba bola yozeyo ndikabande. Kodi kuna anditabwereza ntayambirani. Aha. Iwe 1000 yoze taona chibwanya chosika. Achibwanya. Ikusena tipange no pasi pai. Achibwanya. Aya achibwanya ndemani kae. Katsi utamusiyeni tabwani kae. Aime apanga. Achibwanya twa. Iya. Achibwanya twa kuti baby. Twe. Ndokku. Sateka bwanji. Iwe. Kumachenjera pa town. Zakhala bwanji. Hata tuseni. Tatiye tima. Nimeshapa. Eya papa mene. Pali kena kache kamene ni mapanga. Nimangoika kutenga kungoika ngoti. Basi ndakuti kaza amene wateka. Munakatenga ku. Iwe. Chifukwa ndi sebula crossing mwafala mbisi. Mkasi akakuloleni. Mano mulibe mkasi akakuloleni. Oho, sinu simunapati chimanja wotero. Koma no mundu wakulu. Zili yasi sopano. Mwapanga bwanji sachi bwana. Ayi, iwe ndikuuza. Pali singa ngawina wache. Amene anandipasa timankhwala tina tachi. Ndikangompepera nzimaita. Ye kamangobweramo. Mulinato apa? Ndi mundu wakulu. Pali sina simene simata kuchitika so. Bwino mukuti ne kunguti ndikupangire ndikutengere ndikakupasa kwa munthu amene anandipanga zimene zozo. Mukhala ndakaza mbiri. Ndimafa kuti amatemera palilime. Amatemera palilime. Koma ndisoona zimene zoka pena kemeti. Sizi zikuchitika. Pakuoneka mkazi uyu akubwera ukoyo. Mwamuna amene. Kuti ndisiwe ngati siliseniseni. Tadikirani ka. Tayesererani pamene. Sakuona. Sakuona. Tayesererani pamene. Ai, mpite Sateka. Zabobo. Okay. Asa. Chuwa. Ya. Sono katera pa kwenda bwanji. Ndopita panti yanga pa musiku. Oho. Zingatheke kuti ndikuperekeze ndikupani. No problem. Halfway. Yeah. De tikubwera kaitu. Mundu kutabwene kai pangolo. Okay. Tandikirapo kwapo. Mundu sitakuteka munditengere kumene. Kwa singanga yote. Ndizotheka bwino kungopita kwa singanga akangokuchekerani palilime ta. Mukhala ni mfundo ropya. Bali. Asika nonse amene mmafuna ali mmanja mwanu. Ka Elisa baby wayo. Kamene kajako. Elisa amfuna singa. Ayi kante kwacho kochepa. Ka 50,000. Basi tipite mama. Mukuti inetu nachita kulimba mtima. Napereka 50 ta. Si akazosa awali ndine. Mwaona? Ndikuti inuyo? Kapitani. Ineyo tingopitirisa isisi sa TikTok. Chionana. Hati ora. Shibwanya. Zikwaindiratu. Shibwanya. Awe. Shibwanya. Tenti bwele ku TikTok. Ndikuti tibwelele ku TikTok. Siso sisingakutandiseni. Zilaizi. TikTok. Ndukhovera kuti video imene yakusangalatsa. Musaiwale kupanga like, share, komanso subscribe ku YouTube channel yathu. Chifukwa subscription ndi support imene mukutipatsa. Tadina ndikabata ndikofira kamene kalembedwa m'munsi ka subscribe. Mudinaso button ilolonesa kabelulo ndekuti tikaika video ina iliyonse ya new one wiki iliyonse muzikhala mukulandira notification kuti tikaika chani video ya new one. Nkhani yomalizatu ndiyonena kuti Innobuild yapanga ubale ndi Ecobank. Mu ubale umenewu ndiyonena kuti mutha kupita kukagula malo kudzera mu Ecobank, mukagula malo muzilipira ndalama pang'ono pang'ono mpaka na 24 months. Mongokumbusana 24 months ndi zaka ziwiri. Ndeno tikawerengesa kulipira pang'ono mpaka mutha kumalipira 17,500 pa mwezi mpaka neza kwani miyezi 24 kutengera malo amene mufuna mutani mugule. Kufika apo tiche Mandota Squad. I love.